Oh, tak marilah. Pon montro selamat aja ke situng napa cek sampai ngobu penyakit nggak napa penyakit date banyak sombong takabur ria ujub hasud nikah penyakit ate nikah masuk neraka hadirin orang mun kalau tepani penyakit badan tak masuk neraka kula tak teman mengki keterangan bedoreng masuk neraka mi masuk neraka bitun butun malaikat. Ada orang masuk neraka gara-gara penyakit dohir. Muntada mi berjalan kak. Halo. Allahumma sholli ala Muhammad. Ada orang mati, ada orang masuk neraka marga penyakit dohir. Berdering masuk neraka gara-gara tebani penyakit badan. Ada kengmun orang sing ngubu penyakit ateh orang ini kebekal masuk neraka hadirin. Bagu ada pun Allah masalakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin. Kenapa kamu masuk neraka sakor? Satu alasannya marganya iya margana lamba andi penyakit sengka apa jeng padahal masjid ya imam al mujahidin ya man nasra bikal muhaiminu laylan niltawal anamun ya'amu bada-bada kan salatu wassalamu alaihi nang tenang pakun padahal solawat ini namanya solawat nida. Solawat ini dibuat oleh Asy-Syaikh Mahmud Khalil Husairi pada tahun sebidak. Tahun berapa? Sebidak. Direkam di salah satu radio di Solo. Rekam naiki badak ke Masjid Ampel. Petek sebelum adzan. Mi petek sebelum adzan. Makle orang Banjarsari tahu munik kala amunyi 15 menit taki adzan duhur sehingga saya landung sabe mulai asalin lan masuk ke masjid keluh malamun esor baja beni cuma tarhem saya setel lanceng saya baca karena penduduk padat persiapannya itu butuh waktu lama sebelum tarhem ki maca aki syair tanpa waton hake kang apal Quran hadis seneng ngapirke marang liyane kafir dhewe tak dikadeki yen isi kotor ati akali ya Rasul salamun ya Rafi asya atfata ya jiratala ya uhailal jud ya akemi sami pendet namanya genteh macam melecaan ria
kabeh teguh. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi mun sore bojo lanceng sebelum adzan ndak ada macam ibu nikah. Mari nikah pas terus Syekh Musyari Rasyid. Ghibu wa dhullu taif la yaghibu. Mari nikah mas terus ngaji Quran. Syekh Abdul Rahman Sudas. جاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا دركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. Mari ngaji baru terakhir. Salatu wassalamu alaik ya basyiral huda. Kenapa kok prosesnya panjang untuk adzan? Makle seandik lako-lako nak kening sabek bisa mulai bisa asalinan makle ke masjid. Alhamdulillah. Banjarsari duhur masjid saya berjemaah kak dintoh katelo. Amin Allahumma. Njak si amin nunggu cepam pentong ngara. Allahumma sholli ala Muhammad. Nikatan beda penyakit hati iman kau lebih najunan kurang kuat. Pramila gak dintoh. Mari kita perbaiki. Torikan mangken montro selamatah penyakit hati buang. Paringi soki cek som. Paringi soki cek cer. Paringi misken cei. Paringi ratin mpian ce arenda aki orang lah. Kuleban sampian tak rati apa? Teket selebaran kok. Coba nginum deh yo. Ai ngedeer deh ya. Pai turu ngewan sabe kok. No. Tempo nangang ngai foto. Pon jaga ate ki cek ngobu penyakit iri ki datang ke soki tu umna Allah cerek semelarat pada baginda Guste sesoki cek bong sombong itu nyenampian beda hak-hak kau ring semelarat juga paham. Oh dina dia mun karak soro kuring mun kopi soro toto mun melarat te iling ciling karo mun soki kapi ngako tak oleh bener kiai kok mun tak bener tadi kiai kok dia jadi kayaknya ku kiai tak bener dia kok untuk pak garing apa dina dia baca budu nak lu mun orang baik kebelah kiai tak bener dak remah cara nampai ate sebi penyakit ate seiri ate secerai ate sesombong ate sehasut dak remah cara nampai iman nak Allah pak kuat payakin ke Allah sesoki datang ke jobi Allah datang ke semelarat jobi Allah engkau seeparatin dia bi Allah engkau seeparatin dia bi Allah mun kapi abali ke Allah mun iman nak kuat ke Allah ngapa kuleban sampean ki bunga buah penyakit cek sateja pada tak rok norok sateja pada kesokan Guste betati soki bagus kor lampak betati miskin bagus kor sabar sesoki masuk surga kalaban lampang semiskin masuk surga kalaban sabar
king ring soki selampe aja melarat. Tapi mau ganto ada ring soki cerek ge. Ada sebanyak je cek cerek pabali ke Allah, kapi selaki ke Allah, papar caja ke Allah. Mun ati ni keiman kuat, insyaallah penyakit ati ni kata ada. Kula ben sampean soki miskin terkadang kita pikiran ke ati karena kula ben sampean ke Allah hubungan kurang semak. Sehingga seteja yukur kala ben manusia padahal seteja ni keampun kesokan ipun Allah. Jaga iman lagi. Orang yang bakal selamat sepertama alladzina amanu, orang-orang seiman atina ke Allah. Mun ate iman insyaallah penyakit ni kata kira beda karena tak mungkin iman apulung ben penyakit isitung ate karena antara iman ben penyakit di kedua bareng berlawanan. Tidak mungkin antara api dengan air bersatu di suatu tempat. Kalau ada api air pasti tidak ada, kalau ada air api pasti mati. Begitulah antara iman dan penyakit. Hati yang iman tidak akan punya penyakit, hati yang berpenyakit tidak akan ada keimanan yang hidup di hati yang berpenyakit. Terkaulah ben ajunan selamat dari Allah, amin. Bon tung berdua mayubah mulai minum keluar ingat. Dengin dong jelek gelak tak kok nampas di kiyu. Pon situng iman nomor 2 wa amilus solihat muntro selamat apa bagus lakona. Orang Banjarsari apa bagus lakon lagi mi temu cak bagus situng bakto sahabat matur dak Nabi Muhammad, ya Rasulullah alimni amalan ajari kula situng lakoh semun bi kula iklako kula bakal masuk surga. Kanjeng Nabi bahdabu terus masuk surga iki ya Rasul kun muhsinan berarti orang bagus kakek. Atanya sahabat kaifa adri wa ana muhsin ya Rasulullah, dak remah cara nak kula oning bahwa kula ni ka orang bagus. Kanjeng Nabi jawab sal jironak, tanya aki ka tetanggana, muncang tetanggana bagus berarti mbian bagus. Muncang tetanggana cerek cerek, muncang tetanggana sombong sombong, tetanggana ka pasti oning kalakona kaula ajunan. Maka ada tari usaha dak remah cara nak tetangga anilai kula ben ajunan ni ka orang bagus, amin. Mun tetangga nilai bagus orang ni pasti selamat. Makanya hadirin itu wakil kaji Nabi maru al muslimuna hasanan fahuwa indallahi hasanun. Mun tetangga nilai bagus bi Allah nilai bagus. Contohnya orang ni kemun bedereng mate kantoh mun bedereng mate mayit sebelum berangkat elang ke epekol pah bede kiaya debu saksi yakin engki mayit ni ka orang Islam engki bede sini kahi saksi yakin almarhum ni ka orang iman engki saksi aki almarhum ni ke orang soleh orang bagus engki. Ana apa mek parlo persaksian karena mun tatang kelanyak se bagus bi Allah langsung etolis bagus. Tapi mbian tak usah mesen ke tetangga saya ngak ya engkok mun mati ke bela bagus ya saya ngak ya saya ngak ke bela bagus tak usah mesen makin pian mesen namun tade karena sanyo pakuni kocak maling. Orang ni kamu lah bagus tak usah mesen bi tetangga kekerasan tibi bener. Mun sampai beda orang mati pakai kekerasan bagus aduh kak tuan mati mana ya iya lek kak tuan jo bagus aku iya kak mun ibadah nah Sabanjarsari tak kira beda pada ben kak tuan jo mun Jumat kemis lah mangkat saking dari bagus saja tahu apa yang bagus apa yang ngabini dua tak tahu mun dia aja. Mangka namun bedereng mate cek saksi coba saksi eba cepon Nabi Muhammad
hadza ma athnaitum alaihi khaira wajabat lahul jannah wa hadza ma athnaitum alaihi syarra wajabat lahun nar. Orang mati mun saksi bagus pasti masuk surga, orang mati mun saksi coba pasti masuk neraka. Makanya buk empian muntar mandi mayit juga lah bade sekakan de bayi kalau nemu bayi deh le ngarak cek raja tusai mai temu yu berat bade sambo daya tak oleh yu ajo si berat benih keng banyak tusana keng lempo mun holi liasin make tusa apa pakun 40 kilo mai temu tiap 3 bulan kula periksa atembeng norok bini suntik kaber kan beda tempengan kacar wah norok makin 40 kilo lihat 3 bulan beli polening ke boleh pakun 40 kilo aja lah ben sarung ngayu jadi mabada nga tempeng abang kang yu ya untung gula bulan 40 kilo make abit ya tas lo apa yuk atas tempengan bah kan tempengan kaca juga kan tak sebel deh bagus alhamdulillah ring Banjarsari kus bagus kapi amin beda pengajian saya hadir teke ngak ni karamina ya Allah kula teke yang bawa keluar lebot borok kiai jalan tutup orang cek benyang sentar alhamdulillah yang hadir janda-janda tapi banyak setua beda seumur segemi ya untuk kai berkat kemarin pon teti 2 nikah hula benajunan hadirin bekal teti orang selamat saya rasa ajamin selamat Allah subhanahu wa ta'ala bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun walladzina amanu wa amilus solihat ulaika ashabul jannah hum fiha khalidun. Orang-orang saya laku tusah na iki mate tak sempat minta sapora orang nikah bekal masuk neraka sementara orang saya atina iman penyakit atina ibuang laku na bagus ibadah na mapan orang nikah pasti masuk surga 2 iman laku na bagus insyaallah saya hadir nikah andi kapi 2 nikah insyaallah bagus kapi amin insyaallah ajunan selamat kapi amin tersekak dinto badanah Allahumma amin kayak nggak iman amal bagus iman 2 ni kutu apolong mun salah situ nggak beda elang tak terima iman na orang saya tak abajeng tak terima iman keng tak abajeng tak terima otak abajeng keng tak iman tak terima masalah keng kalau tak khosok tak apa mau kalau tak khosok tat gula abajeng keng gula tak khosok bagus abajeng keng tak khosok nikah bagus selok bagus mun khosok tapi tak abajeng khosok mun neng Allah subhanallah abajeng kak enjak cok poton ja ti nama kita khosok sebenting apa berarti dan termasuk wa amilus solihat Allahumma panitia tak langkong siwak pun tutaki mobil gulang iba siwak mangken bu siwak nikah anak pahula mak iba siwak ni kebenedik gula di keding pondok kak ding nak kanak ngapalaki Quran ni compok gula mapolong nak kanak jatem ni compok bagian tak mampu munduk tampungi compok tem jatem alhamdulillah gara-gara jatem bede compok janda banyak ke rumah ya embuung jatem maruntar ke anak ang bacing kau dinaria sehingga orang-orang yang tidak mampu dan anak yatim papolong compok ngapalaki Quran ibriin ijazah formal ngaji kitab bitan gula secara gratis semuanya digratiskan. Kenapa kok demikian? Pendidikan yang layak itu bukan hanya hak mereka yang punya uang tetapi juga milik mereka yang tidak mempunyai apa-apa sama sekali. Jadi long bolong bi gula akhir gula pengajian gula ngi besiwak untuk napa pesena siwak ni kai kebai ekas anak-anak nikah gula kan tak kira melolo saya ceramah gula ku kan
kula makin ceramah tak keng pulang tukang lagu India kelak yonceng tangki sing ngucak kiongku japan pendong agak kayu patak perasaan sekali kula ceramah keng saya yonceng keng pulang tukang lagu India engki sida iya ji kakek apa India boleh kok kula ku beda penceramah tukang lagu Cina kula lah tina aki jadi kula nikah jual siwak oh bangga siwak nikah hadirin kesanak-kanak sing ngapalagi Quran nikah anak apa mak siwak bulan siwak nikah sunat kanjing Nabi orang si abajang asiwak genjerna 70 kali lebih raja tembeng lo asi orang asiwak nikah kegempang tebung nyabah orang asiwak kegempang tebung nyabah jelas siwak kegempang tebungnya orang banyak salah sangka pulang kocak siwak kegempang tebungnya bah beda orang mati tak lu mati pengen lagi siwak itu lagi kecolong benih makin apa aja ngaku siwak neka jual neka Indomaret harganya kan 12.000 kula ngobangin besar, secara besar ibri harga kolakan kan 3.000 bi kula jual kan 5.000 aslinya kula bisa jual kan 20.000 bisa sampean pakun meleh keng muni jual 20.000 depak kebengkon sampean gerunggung papan tak kaya cek larang aja lagar udah iyam lah jadi tinggal kula jualkan 5.000 untung didik sepenting lancar minta tolong cer-ceraki bini cer-ceraki bini laki cer-cer bi laki kan 5.000 empian pah ngucak engko mik tero kasih wa keken ko tandi pese empian mun tero tandi pese tak usah majer ngalak kor ka sorang mun pah kapi tompes dia sekali tang siwa keren sajat melekan 5.000 nikah buka kaditung dalam seleme bu bani sebeda kaya buka tore ngibaki banyak binaan nikah cer-cer ke budi sallallahu cer-cer kaki ke budi ban serelang 2 dinar pagaja sallallahu alaihi wasallam sallallahu pagaja ala ngiba banyak terus ngibakan lemak sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam katemor tak cari-cari bini antemor sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi
wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Minta tung. Sallallahu alaihi wasallam. Binaan enggak suka melo gitu, tak melo. Sallallahu ala Muhammad. Kita lagi. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad boleh. sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Chandra kuliah, nanti doa. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallah wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Thumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.